Masak, anaknya pengen makan. Kita satu yang terakhir aja. Udah, puas aja dulu, udah. Ambil.